Vice xa besiphuma apha ebefunde uLuka 19 uverse yesithathu neyesine yayifuna ukumbona uYesu ukuba ungubani na ayabanako ngenxa yendimbane ngokuba ngesiphomo yayimfutshane yagijima ngaphambili yakhwela kumthombe ukuze imbone ngokuba ebeza kudlula xa bekubhekwa ke esixekweni bekuthethwe loo nto kuzanywa ukucengwana nabantu ba njengoko wenzayo uZakeyu abantu mabakhangele bafune ukumbona uYesu. Bona ke xa uphakama ndizokunika le Bhayibhile mzalwana uthile futhi qala siyifunda le ndawo carelessly okubana yayifuna ukumbona uYesu inde ke la ndawo kukho into ebhidisayo ethi ngenxa yesithomo yangathi angangakwazi umbona ubufutshane bakhe mna ndicingela okokuba akuyo ngxaki yobuZakeyu angangamboni uYesu. Isithomo kwalifondini sisidatsha endokokubana uzawuyithaphitha okanye utolike usidatsha the word umsesigrikeni uyilikiya kamente kaThixo into edifayina isidatsha kathathu isithomo sakhe mhlawumbi angamfutshane ngeminyaka okwesibili angamfutshane ngeheight kodwa okwesithathu angamfutshane ngobume bakhe ekuhlaleni isocial standing. Ndifuna ukholwa ndithi le ndawo ibhekisa oba wayemfutshane kwali ngobume basekuhlaleni ngokwesocial standing noba ebenezinto zonke bekufanele oba uyahlonitshwa but because uhlobo wayekoleka ngayo itax kwakucorrupt yamenza oba bekufanele uyaxatyiswa akaxatyiswa wajika umntu ekufanele uyahlonitshwa wangumoni. Now uZakeyu kule ndawo uZakeyu ngesina isono simenza ubani angakwazi ukudibana nokubona uYesu kule ndawo. uZakeyu realized the shortfalls oba isono siyamgquba ekubeni oba angabona uYesu wathatha idecision wafuna ukukhwela emthini. Yabona ke ukukhwela emthini ngokwe-first century yinto yabantwana xa bedlalayo. Indoda endala eyokhwela emthini luhlazo olo kodwa uZakeyu ozincabileyo waqola oba makahlazeke azokwazi ukubona uYesu. Kasikweni sithoyo ukuthi asinamubono siyasikhohlisa. uYesu ufuna umoni oguqukayo. Usathini mfundini? Usathini mfundini? Lento ke ayenzayo apho uZakeyu, lento ayenzayo esiya kuYesu, lento ayenzayo waba curious wathatha i-action ebheka kuYesu kuba xa ufuna uyona uYesu kunenzamo ubani azenzayo. Yilaa Vice kuGenesis 32 ndibona uYakobi ezamazamana nesithunywa because uYakobi is corrupt lisela kodwa wathi awudibana nesithunywa warealize oba I need to be saved, I need to be redeemed, I need to be transformed. Wambamba wathi andikiyeki ngeke ndisikeleli umntu ke impawu of a good disciple ngumntu ozirealizayo then abe curious and take an action. Makanigcine kuThixo, makanibuke kuThixo
kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.